Патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсемпе тивӗҫтерекен центр Чӑваш Енри адвокатсен палатипе килӗшӳ тунӑ. Ҫакӑ малашне юристсен пулӑшӑвне интернет урлӑ ҫыхӑнса тӳрремӗн илме май парать. Адвокатсем халӑха кирлӗ сӗнӳ-канашпа тӳлевсӗрех тивӗҫтереҫҫӗ. Пулӑшу илес текенсен пӗрлӗхлӗ патшалӑх информаци тытӑмӗнчен сведенисемпе документсем пухмалла мар. Ку ӗҫе юристсем ятарлӑ программа пулӑшнипе хӑйсем тӗллӗнех тӑваҫҫӗ. Паянхи кун ҫакӑнта ҫакӑн пек Чӑваш Республикинче пурӑнакансене пулӑшмалли ӗҫ туни питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен чӑнах та нумайӑшӗ укҫа тӳлесе адвокатсене, адвокатсен услугине илме тата пулӑшу илме пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ҫемьере йывӑрлӑх та пулать, укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӳлевсӗр консультаци пани, адвокатсем пулӑшни питӗ лайӑх, кирлӗ ӗҫ Чӑваш Республикинче. Чӑнах та хальччен кун пек мероприяти иртмен, пулман вӑл. Унччен граждансен адвокат консультацине илес тесен офиса ҫитсе ҫырӑнмалла пулнӑ. Халӗ ку ӗҫ ҫӑмӑлланнӑ. Госуслуги порталпа усӑ курса тӳрех кирлӗ кунпа вӑхӑта палӑртма пулать. Ҫавӑнтах кӑсӑклантаракан ыйтӑва пӗлтермелле. Право ыйтӑвӗсене ҫавӑн пекех теле-МФЦ урлӑ татса пама юрать. Ҫӗршывӑн кирек хӑш кӗтесӗнче пулнине пӑхмасӑр видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе тӳлевсӗр сӗнӳ-канаш илме май пур. Ку формат онлайнпа ҫыхӑнасси адвокатсемпе питӗ меллӗ. Вӑхӑт нумай иртмест. Пушӑ вӑхӑт тупса адвокат патне чупасси мар вӑл. Кунта хӑв кирлӗ вӑхӑтра кӗретӗн те компьютер ҫине или телефон урлӑ ҫырӑнатӑн. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем, сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, сусӑрсем, ачана усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗсем усӑ кураяҫҫӗ. Хальлӗхе нумай ӗҫ тӑвакан вунӑ центр юристсен пулӑшӑвне онлайн, тепӗр тӑваттӑшӗ теле-МФЦ мелӗпе тивӗҫтерме пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.